Muy bien, seguro no se nos escucha mucho, pero vamos a hacer lo posible para hacer que se escuche fuerte. Es un tutorial de cómo hacer, pues, el mismísimo fuego. Chun, chun, chun. Muy bien, espera. Y Julián, preséntate. Hola, soy Julián Moya Ocio y vamos a intentar prender esta fogata. Ya, Aunque ¿me ya grabas? ¿Me grabas? Ya. ¿Me grabas? Oh, vamos, por favorcito. Toma. Ya. Pero quiero que se me vea, Muy bien. Preséntate. Soy Milton Benjamín Vargas Moya. Nací en Tarija el 11 de mayo de 2011. Okay. Ya, ahora mira. Siéntate. Y le vamos a dar un poquito de comer. ¡Come esto! No mames, se le acaba de fallar el tiro. ¡Come esto! Bueno, enciéndete. No me falles, fueguito. ¿Te encendió? Sí. Pues sí. Acá en la cámara que se verá blanco, pero acá en la vida real se ve puro naranja. Sí, es que la cámara lo modifica, pues. Es que estoy con 100 de belleza. Es que me veo muy bello, ¿no ve? Pero en realidad tengo un pinche grano en la cara. Enciéndete. Cuac, cuac. Muy bien, ¿y si tratamos de tirar un plástico como estos? Ya, tíralo pues. Tíralo. Tiro. Mira. Se está derritiendo. Se derrite el plástico. Me muero. Nada. Vamos, un video, pues. Pero les han dicho que no boten plástico. El tío Milton voto. Pero igual ya sé. ¿Será que este tronquito sigue sirviendo? Ya, pues tíralo. Tengan cuidado con los clavos, porque hay varias maderas ahí con clavos. Sí. De ahí los agarro yo para tirarlos. Cuan. Muy bien. A ver. ¡Ah! Come eso. ¡Cómelo! Oye. Qué adicto al fuego el niño. Bueno, eso se ve bonito. Mi hijo, mi papuchito. Ay, préstame la cámara. Muy bien, ahora le llegó el turno al Julián. A ver cómo lo enciende. Primero hay que alimentarlo. Ya. Luego Con su... Lo está sacudiendo. hay que alimentarlo de nuevo. Mira, ¿cuántas comidas al día va a terminar gordo este fuego? Mira, ya está obeso. Es un momento, todavía no acaba. Esta madera va a ser digna de ser. Ya, cuidado, te quemes, cuidado, te quemes. Mira, ¿quieres un nube los tiros? Mira, ni yo he fallado tantas veces. Ya, que se queme. Ahora hay que alimentarlo de nuevo. Mira, ya está el triple de obeso. Es que en serio lo alimentas mucho. Otra. ¿Es tu mascotita? Ahora otra vez. A ver, Julián, ya pues. A ver, miremos ese, no. Ahora, préstame la cámara. Ya, pero no lo acerques mucho al fuego, que me da miedo. Ahora agarramos esto. Vamos a hacer esto, mira. Para demostrar que soy mejor que vos. Y va a ser cachapío. Mucho más grande. Muy bien, pues yo igual lo voy a alimentar un poquito, ya que quiero que esté más obeso y pues me gusta mucho la grasa. Vamos, enciéndete. Cuan. Uy, esto no sirve. No sirve.
Míralo. Mira, soy un noob. Uno. Mira, Uno. mira, incluso se me está cayendo la bobita. A ver, señálame. Apúntame. Ay, no, es que está La de... bobita clásica del noob. la... Ay, no puede ser. Mira que no puedo quitarlo. A ver, No puedo sacarlo de la esquina. préstame, a ver. Ah, no. No, hasta sacarlo. Oh my god. Oh my god. Vamos. Sé que yo puedo. Sí, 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 sí. Y dentro de un ratito más eso se va a encender. Y pues ahora voy a ir por la sopladora. Hola, di hola. Hello. Oh, Siéntate. Y muy bien, pues es tu turno. A ver qué tan bueno eres. Que no lo pises, míralo. Está todo pobrecito. A ver, mira, mira, mira. Le vamos a dar un asientito de un balde. Ay. alimentar al fuego. Ay, pero mira que ya es obeso. Hay que alimentar al fuego. Ahora hay que sacudirlo. Mira, mira, está peor que mi panza. Miren ese pup. ¡Mira, sopla! Ahora hay que alimentarlo de nuevo. Que ya está obeso. Uy, uy, uy. Ya pues. Que ya está obeso. Ay, no puedo. Ay, ay, ayúdame. No, esto es una competencia. No te puedo ayudar. Lastimosamente no. Pero aliméntalo más. Que mira, está flacucho. Pero mira al pobrecito, ya está obeso. Ahora voy a ir a formar más de... Que no repitas lo mismo que yo hago, eres un malvado. Tú eres tú. Esto sirve. Ulú, te persigo. Sí, sí, como se incendia. Soy un fail. Ven, sácalo. Sácalo. No, pues mételo al núcleo. Sí, es cierto. Tutorial de cómo encender esta maldita fogata. Y bueno, ahora llega mi turno, Y ahora esto es Disney Channel. Es broma. Esto es Disney Channel. A ver, mira, mira. Mira que yo sé más sobre obesidad. Mira que tú no lo alimentas. Míralo cómo está de flacucho. Míralo, pobrecito. Ay, no puede Mira, ser. mira, mira, mira. Le voy a dar acá. Pero ya está obeso. ¿Qué te Me va a pasa? Muy bien. Y así se provoca un accidente. ¿Qué quieres que diga? Ay, no puede ser. Mira, para hablar eres tartamudo, pero para reír no. ¿Qué me miras? ¿Qué me miras? ¿Qué me miras? ¿Qué me miras? Míralo, está re flacucho. Mira, debería estar como esto. ¿Qué? Yo sí soy gordito. Ah, ¿qué es ese? Quema la cámara. ¿Qué? Vas a quemar la cámara. Ya, ahora tu turno. No, Tu turno, pero espérate un rato, que ahora vamos a ir a la hora buena de enfriamiento. Ven para acá, Julián, sígueme. John, John. John, John.
Mira, a ver. Acá está más frío. Pero qué flojonazo. Me voy a la fogata. Ya, Julián, ya, tu turno. Ya. Primero hay que recolectar madera. No se te ve. Pues ahora sí. Es que tienes que mirar a la cámara para que se te vea. Aliméntalo. Pero mira, que ya es obeso. Aliméntalo. Solo tú aliméntalo. Oye, pero mira ese fuego, flacucho, ¿eh? Lo deberías alumbrar más. Que no puedes. Debilucho. Me vas a romper la cara o la pantalla. Debilucho, no puede. Tu celular te lo voy a romper. Ay, no, mejor no me lo tires al fuego. Aliméntalo. Oye, pero míralo, que ya está obeso. Ya, pues, pero como le explote la panza. A ver, espera, te voy a ayudar un poco, aunque esto sea una competencia. A ver, mira. Te enseño cómo se hace. Luego tiras. Y no lo bates, pues. No lo bates, deja que se consuma. Oye, ese es mi soplador. Dame mi soplador. Pero es para encenderlo más. Pero que esto es una competencia. Aparte has hecho trampa que me has hecho hacer traerte un tronco. Vamos, tú puedes. 5 minutos más. Y muy bien, espero que les haya gustado mucho el video. Y hasta aquí el video de hoy. A ver, ahora despídete. Adiós. Ay, qué malo. Hay que dejarlo, pobrecito. Mira lo flacucho que lo has dejado. No, tranquilo, mami. Pero míralo, lo has dejado flaco. Que sigue flaco. Ya, a ver, me quiero despedir, rápido. Bye bye. Muy bien.